Oke, ini Guerrero ya. Semalam udah dicek, udah dibongkar. Ini ya kita buka, jangan coba-coba ya. Ini setrum semua. Nanti bisa meninggal kalau kena setrum. Ya. Jadi, nah itu panasnya dapat ya, masih dapat tuh. Memang air kan tidak masuk, cuma jangan diterusin ya, jangan ikut-ikutan. Ikut-ikutan nanti mesinnya bisa rusak, setrum, meninggal atau apa ya. Ini kita tes brewing. Nah, tidak ada suara sama sekali ya. Itu ini apa ya? Aduh, bingung saya ngomongnya ya. Tuh, ketik jalan tapi dia tidak mau bekerja kan. Kalau dari heatingnya muncul, semua muncul. Ini dia tuh ya, normal. Untuk poweringnya untuk apa ya? Ini pilihannya dua, cuma pada umumnya sih ganti pompa ya. Pada umumnya ganti pompa. Pompa diganti, nanti kita cek masih nyala atau tidak ya, seperti itu. Kita lihat. Oke ya, seperti itu. Pompanya nanti diganti yang Itali biasanya. Saya nggak mau pakai yang yang biasa pompa, karena nggak akan beres kalau pakai yang biasa. Oke, thank you. Oke, ini mesin, ini pompanya ya. Ini yang biasa. Pompanya masih yang plastik kepalanya. Jadi diganti yang kuningan kepalanya biar lebih awet ya. Oke ya, thank you. Oke, ini moment of truth ya. Kita akan tes apakah dia bisa mengeluarkan air ya. Kita install pompa barunya. Jangan coba-coba mengikuti karena ini setrum semua ya. 220 volt, 1050 watt, bisa meninggal salah-salah penanganan ya. Seperti itu. Kita lihat sampai dia standby ya. Nah, kalau sudah standby kita bisa tahu nih airnya. Nah, ini udah standby kan ya. Kita tes. Nah, lihat air ya. Keluar ya. Kenceng ya. Mantap. Waduh, matikan dulu. Aman ya. Udah keluar airnya. Kita lanjut matikan. Kita langsung keringkan, terus nanti kita rakit. Oke ya, thank you. Oke, sekarang kita tes running ya. Tes brewing. Seperti biasa, semua perbaikan di Coffee Technician itu awalnya dimulai dari pengecekan aktual. Agar apa? Agar tepat. Jadi tidak kira-kira lagi, jadi semua tepat ya. Ketika dicek aktual kan jelas penyakitnya di mana, karena dicek semua. Kedua, instalasi perbaikan sesuai dengan kerusakannya ya, instalasi partnya ya. Setelah itu tes running. Tes running tadi ketika masih terbuka ya partnya, jadi masih nyala seperti apa. Yang keempat, kita langsung tes running ini, bikin espresso ya. Yang kelima, kembali ke klien. Seperti itu ya. Ini kita tes single ya. Kita cek. Ya. Oke, kita buat single. 17, 18 memang seperti itu ya. Nah, kembali di situ. Kalau saya mau buat lagi, tes lagi. Oke ya, mau pakai manual juga boleh ya, pakai manual misalkan. Boleh gitu ya. Terus kita sekarang mau tes di ininya ya, steam gitu ya. Ini udah kopinya. Kopi saya udah 4 bulan. Jadi kremanya juga tipis, terus juga grind size kita kasarin sedikit ya. Karena kita tes dia jalan. Nah, ini ya, grind size agak kasar yang kita tes, makanya kremanya tipis. Tuh ya. Ini dry ya. Udah aman. Kita nunggu steamnya 130. Oke. Ya. Seperti biasa. Nah,
karena baru ganti pompa, jadi ada delay sedikit seperti itu ya. Tapi ini udah cukup ya untuk tuh ya, untuk mesin-mesin rumahan udah oke. Kita matikan. Kalau ini kita matikan, ini tips juga ya, ini E2 jangan takut, buang aja airnya, nanti dia normal sendiri karena ini overheat disebutnya ya, gitu. Biasa mesin-mesin rumahan seperti itu, nanti dia normal sendiri. Kita teruskan sampai dia normal ya, biasa seperti itu karena overheat. Nah itu ya, udah normal, tutup tuh, normal. Oke ya, thank you. Cara kedua untuk mematikan si steaman itu tadi ya, yang overheat, dipencet ini, dibuka, dibuang seperti itu, lalu ketika sudah habis uapnya nyalakan lagi ya. Tapi kalau saya biasa pakai tadi, buang di steam aja, nggak masalah ya. Standar, ada harga, ada rupa mesin-mesin seperti ini ya. Oke, thank you.